Class Industrie Technik (CIT) to spółka zależna Class z siedzibą w Paderborn w Niemczech. Zajmuje się ona produkcją i projektowaniem różnych systemów do maszyn Class, a także dla klientów spoza grupy Class. Dzięki 650 pracownikom spółka CIT od 1957 roku projektuje i wytwarza osie, przekładnie, kornkrakery oraz komponenty hydrauliczne i elektroniczne. W celu zapewnienia optymalnego rozwoju ciągników Class spółka CIT opracowała nową generację przekładni bezstopniowych. Od 2012 roku w Paderborn powstaje bezstopniowa przekładnia EQ200 do Arion C-Matic. Ten unikalny model przekładni wyposażony w liczne nowinki techniczne gwarantuje wysoką wydajność ciągników z serii Arion C-Matic. W pełni zautomatyzowana obróbka poszczególnych komponentów odbywa się z wykorzystaniem 16 stacji obróbkowych, które wykonują swoją pracę z maksymalną precyzją. Po obróbce każda obudowa, względnie część przekładni, jest dokładnie oczyszczana, m.in. sprężonym powietrzem, co ma na celu zapewnienie niezawodności podzespołów, także w ekstremalnych warunkach. Pracownicy przeszli szkolenie zgodnie ze standardami obowiązującymi w branży samochodowej. Dzięki odpowiednim procesom i narzędziom z około 700 elementów przekładni powstaje zespół napędowy. Dostosowane rozwiązania zastosowane w procesie produkcyjnym optymalnie wspomagają pracowników podczas montażu różnych podzespołów, dzięki czemu gotowe zespoły zawsze odznaczają się wysoką jakością. Poza ciągłym procesem kontroli elementów i procesów, każda przekładnia EQ200 po zakończeniu montażu jest poddawana trwającym 30 minut testom na stanowisku kontrolnym. Pracuje ona wtedy pod obciążeniem, co pozwala na sprawdzenie jej wszystkich funkcji. Następnie przekładnie są pakowane do pojemnika zabezpieczającego i wysyłane w podróż do Le Mans.